Howdy-doody pawb, croeso nôl I sianel PopT gyda fi, Jacob wrth gwrs. Dwi yn mynd I ail-greu music video Harry Styles! Yes! Felly heddi, dwi'n mynd I ail-greu y can off ei album newydd Harry's House, Daylight. Ond cyn I ni symud ymlaen, cofiwch I Tanysgrifio I sianel PopT, ro thumbs up ar y fideo yma a gwasgu'r gloch notifications. Yes! Beth dwi angen neud yn gyntaf, dwi angen mynd I siop elusen, charity shop, I weld os alla I ail-greu gwisg Harry Styles I wedyn ail-greu y music video I gyd. Chi yn dod gyda fi, ni off yn y car, come on de pawb! Un. Mae'n cydio fyna. Right, thank you again. Cheers, ta-ra. Dwi'n ôl. Dwi'n credu mae gyda fi popeth. Hedair. Nes I dewis achos y lliwiau wahanol arno fe. Mwclis fi. Yes! Dwi angen ffeindio y lleoliadau cywir neu debyg I beth mae Harry Styles yn defnyddio. Deda gyda fi. Dwi'n mynd I edrych o gwmpas y tŷ nawr am lleoliadau lle dwi'n gallu ffilmio y music video yma. So, mae gyda ni bath. Mae gyda fi bath. Right, mae fi'n cael party yn y fideo, so mwyn I defnyddio ystafell fyw fi ar gyfer y party, a hefyd mae yna golygfa lle mae fe tu fas ar to o ryw adeilad. Ni ddim gallu gwneud hwnna wrth gwrs. Harry Styles yn defnyddio aderyn ffug trwy'r fideo. Mae fe'n hedfan fel hyn. Mae fe'n defnyddio wahanol lliwiau ar gyfer y goleuadau I wneud y goleuadau newid lliw. Unig peth sydd 'da fi ar ôl I wneud, ar ôl I fi cael shave bach, yw creu fideo Harry Styles Daylight. A dyma fe. Joiwch. So I could be sticking to your daylight. You got me crushing the daylight. Ain't gonna sleep till the daylight. A dyna ni, music video Harry Styles version Jacob. A dwi'n gwybod beth chi'n feddwl, okay? Jacob, ti ddim yn gwisgo crys nes ti brynu o'r siop Elin, dwi'n gwybod. Ond y reswm yw, pan nes I roi y crys arno, nes I brynu o'r siop, oedd yn lot rifo. Felly nes I ffeindio hwn ac, I fod yn onest, mae fe'n edrych yn well. So gobeithio wnaethoch chi joio y fideo yma a cofiwch I Tanysgrifio I sianel PopT, ro like ar y fideo yma a gwasgu'r gloch notifications. Ond tan tro nesaf, hwyl fawr! Yes!